Heyrðu, hvernig bara svona tilfinningin inn í klefa á leikmönnum að vera farnir niður? Það bara ömurlegt. Þögn og öllum líður illa. Nei, meni, þessum leik í dag, meni, þið eru bara í 0-0 og 1-0, þið eru að skapa ykkur haug að færum til að skora. Ég, með fyrsti leikur var bara alla tíma þannig og við klúfum færi til skoruð. Sko. Strákarnir spilu alls ekki illa og við föllum ekki í dag, grunni vera. Sko. Þetta er sumarið, við stöðum ekki í sumarvel, sko, skilu. En leikurinn er mörg og leitur í góð, en úsettin er hræðileg. Ég kemur inn þegar lítið er eftir, minna, okkur er þetta liða farinu, hvað klikkað? Erfitt að segja það. Ég er bara, það sem ég er búinn að vera þessi mánuði, ég er bara nýtt mig í botn. Átti mjög skemmtilega tíma við strákarna, sko, skilur, og við spilaðum, náum tveim leikum, virkilega flott úrslit. Endaði ekki vel, en við getum ekki, ég myndi ekki segja, sko, á að kenna, sko, strákarna niðurstöðu. Ég held, sko, klúburinn á að frekara hugsa, sko, innanfrá, sko, hvað gerum við, sko, sem klúbur, sko, rangt, af því þetta, þessi sumarið var bara mikið upp og niður, sko, og við áttum ekki verið þessi stöðu fyrir síðasta leik. Þannig að þú kemur inn þegar að mánu rétti langar að halda áfram og koma sér liðið aftur upp? Ég veit ekki, minn skoðið en það er að klubunum myndi hafa meira að ef myndi ég vera sko, yngri flokkunum, hjálpa vera eitthvað í kringum mestaflokkur en ekki að vera sko, aðalþjálfur. Ég held sko, að myndi meira, sko, meira fekk, sko, gefa meira klubnum ef myndi ég sko, þjálfa yngri flokkana og vera eitthvað í kringum alla þessu sko, batteríur, sko, ég meina það.